Tere õhtust, on esmaspäev 18. september ja Tallinna uudised on nüüd teie ees. Tänasest saab esitada ideid, kuidas Tallinna linnaruumi hubasemaks ja omanäolisemaks muuta. Kõik on võimalik, lihtsalt tulebki olla julge. Tallinnas toimuvad 24. septembrini 9. korda rahvuskultuuride päevad, mille raames tõstetakse esile siin elavaid rahvusvähemusi ja nende kultuure. Tänasest kuni 8. oktoobrini saavad kõik tallinlased esitada oma ideid, kuidas rikastada linnaruumi. Igas linnaosas valitakse hiljem rahvahääletuse kaudu nendest ideedest välja üks projekt, mida siis avaliku raha eest hakatakse ellu viima. Kaasava eelarve projekte on Tallinnas ellu viidud juba kolmel korral. Olgu selleks tänavu suvel valminud kogukonna saunad Harkujärverannas, taimekatustega bussipeatused kesklinnas, joogiveekraanid terviseradade ääres või välijõulinnakud. Kõik need ideed on tekkinud mõne linnlase ettekujutuses ning ongi tänaseks teostunud. Oma ideid on oodatud välja pakkuma ka noored tallinlased. Näiteks kuulis kaasavast eelarvest Tallinna koolitüdruk Rachel oma vanaema käest ning täna naudivad Löwenruu parki seiklusrada kõik soovijad. Kuna see oli nii kuidagi kõle, selline nagu metsaalune ja ma mõtlesin, et sinna sobiks hästi selline väike nunnu pargik, kus saaksid ka lapsed mängimas käia ja ka mina ise vahepeal jalutamas käia. Mulle väga meeldib, mulle eriti meeldib see, et nad on sinna panud sellised nunnud tulekes, et niimoodi, et öösel on näha sellised pikki valguskette ja tihti käivad seal ka lapsed koos oma vanavanematega, nii et see meenutab mind ja mu vanavema seal siis. Seega kõik oma ideed sellest, mis Tallinnas veel puudu on, paperile ja kas digitaalselt või paperil oma linnaosa valitsuse või linnavalitsuse teenindussaali poole teele. Ma soovitan ka kindlasti teistel võib-olla minu vanustel nii-öelda panna oma panus siis nii-öelda meie linna nii-öelda hubasemaks tegemisele, et kõik on võimalik, lihtsalt tulebki olla julge ja. Iga üks võib meist elus mingil hetkel vajada vereülekannet. Praegu on aga Tallinnas verevarud otsakorral. Eriti vajatakse reesus negatiivsete veregruppidega doonoreid. Vere loovutamine on väga lihtne viis teha hea tegu, mis reaalselt võib päästa elusid. Hetkel on regionaalhaigla verekeskustes eriti nõutud reesus negatiivne veri. See on kõigepealt A negatiivne, 0 negatiivne ja B negatiivse veregruppiga doonorid. Aga muidugi, et kõikide veregruppidega doonorid on teretulnud ja nende abi vägagi vajatakse. Millest see sõltub, kui nüüd rohkem on verd vaja või vähem on verda? Millest see sõltub? Verevajadus muidugi sõltub patsientidest, et vajadustest, et kui palju patsiente, mis veregruppiga vajavad vereülekandeid. Ja vereülekandeid vajavad patsientid, mis on näiteks traumatõttu sattunud haiglasse verekaotus. Ja samuti vajavad siis vereülekandeid patsientid kroonilise haigustega ja seal hulgas ka verevähe patsientid vajavad vereülekandeid. Verd on oodatud loovutama 18-60-aastased terved, puhanud, üle 50 kilo kaaluvad täiskasvanud. Aasta jooksul võivad naised verd anda 4 korda, mehed lausa 6. Tallinnas saab verd loovutada Ülemiste ja Südalinna doonorikeskuses. Viimane asub aadressil Estonia kuieste 1 ning doonorile on parkimine Viru keskuse ja Rävala parkimismajades 2 tundi tasuta. Doonorlusega seotud nõuete ja vereloovutuse piirangute kohta leiab rohkem informatsiooni verekeskuse kodulehelt verekeskus.ee. Bussiettevõte Lux Express kasutab Eesti ja Venemaa vahelises liikluses enda Venemaal registreeritud tütarettevõtte Eurolines logoga busse ja viimased ongi need, mida ka Eesti poolel näha võib. Viimastel päevadel on kõneainet pakkunud meie teedel liikuvad vene numbritega sõidukid. Bussiettevõtte Lux Express tegevjuht Ingmar Roos nendib, et nende reise Tallinna ja Peterburi vahel teenindavad Eestis kui Venemaal registreeritud bussid. Viimased kannavad vene numbrit. Tegemist on seaduslike vedudega. Sellest nädalast rakendatavad piirangud vene numbrimärki kandvatele sõidukitele. See piirang ei laiene ühistranspordi vahenditele üle 9 istekohaga vahenditele. Et Euroopa Liidu poliitikaga ongi otsustatud, et vaatamata käimasolevale agressioonisõjale reisijate liikumiseks minimaalsed võimalused on säilitatud. Iga päev väljub siit Tallinna bussijaamast Lux Expressi kaubamärgial mitu reisi Sankt Peterburgi. Reisiseltskond on kirju. Ei ole mitte ainult eestlased ja venelased, nagu arvatakse.
Ingmar Roosi sõnul reisib liinil keskmiselt 75 Ukraina kodanikku nädalas, kes saabuvad siia põgenikena läbi Peterburi. On ka eksootilisi reisijaid. Et alates juunist on meie Peterburi suunaliste liinidega reisinud 122 erineva riigi kodanikud. Vaatasin seda täna hommikul ise selle nimekirja üle, et seal oli Keenia kodanike, seal oli Lõuna-Ameerika riikides kodanike. Eesti asub Euroopa nurgas ja see on viimane koht, kus teiste maade kodanikel on võimalus Venemaale sõita ja sealt väljuda. Busside täituvus liinil on 60-70% vahel. Heategevuslik Leidi ja Lipsu Oksjon kogub raha vähiliidule kompuutertomograafi ostuks. Praeguseks on inimesed annetanud juba üle 200 kleidi ning Tallinnas on annetamisvõimalus läinud elanike kodudele nüüd veelgi ligemale. Heategevuslik kampaania 500 kleiti ja lipsu oktsionile on osutunud üle ootuste edukaks. Tänaseks on annetatud juba üle 250 rõivaeseme. Kampaaniaga on läinud kaasa ka mitmed tuntud Eesti inimesed. Eile sain kokku Ivo Linnaga, kes annetas oma lipsukese ja kirjutas siia peale Kiki Lips teeb mehe šikiks. Anne Veski annetas seekord oma väga piduliku ussinahast pintsaku, mis siis peaks küll kaunistama iga pidurüüd. Neid variante on siin väga palju, et siia juurde on juba Eesti disainerid tulnud kaasa. Tiina Talumees oma kleidiga, Tanel Veenre on annud oma kleidi ja sinna juurde pannud ka ehted. Ja mis siis edasi, et lõpuks lähevad kleidid oksjonile ja millal see oksjon toimub? Oksjon toimub 4.–5. novembril, nii et natukene läheb sinna veel aega. Kui 2020. aastal esimest korda toimunud heategevusliku oksjoniga koguti raha Eesti Vähiliidu uue 3D mammograafi jaoks, siis tänavu kogutakse raha uue mobiilse kompuutertomograafi ostuks. Mis jällegi siis Eesti äärealadel võimaldaks Eesti meestel ja naistel minna kontrolli ja avastada siis vähki võimalikult vara, et siis võimaldada neil ka sellest terveneda. Alates tänasest aitavad pidulike kleite ja lipse koguda ka Sol pesumajad Tallinnas, Tartus ja Pärnus. Meil tõesti on naisi väga palju. Meil on ka juhtkonnas 4 naist ja 3 meest, mis tähendab, et naistel on väga suur huvi naisi toetada. Teiseks on see, et meil on kahjuks olnud mitmeid kordi endal majas vähiga teemasi ja millega ei tahakski tegelikult tegeleda. Ja kolmas on see, et mis võiks olla ühele kleidile parem tulevik, kui leida nagu tee uue kasutaja juurde. Tallinnas on oksjonile võimalik kleite ja lipse annetada Telliskivi loomelinnakus Ilma Poes ja Sol pesumajas Mustamäe keskuses. Kontakteeruda võib ka läbi Facebooki lehe 500 kleiti või meiliteel 500kleiti@gmail.com. Maailmakoristuspäevast võttis osa 54 200 eestimaalast. Paljud koolid lasteaiad korraldavad koristuspäeva ka veel sel nädalal. Seega kasvab loodetavasti osalajate kogu arv veelgi. Üle ilma võttis maailmakoristuspäevast osa kokku 190 riiki. Kui paljudes piirkondades on koristuspäev lõppenud või lõppemaas, siis paljudes riikides koristusaktsioonid alles algavad. Täna alustab Krulli kvartalis disainifestival Disainiöö, seekordse teema fookusega tööstus või töötus. Sündmus toob Tallinna konverentsile ka rahvusvahelised tehisaru eksperdid. Disainiteemalisi vestlusringe, moeetendusi, nädalavahetuse disainiturgu Disainitänav, minimessi, sisustus plus ja rohkelt avastamist ka lastele. Festivali avab täna kell 8 õhtul vaatemäng Etenduvad masinad, mis on publikule tasuta. Disainiöö peanäituseks on Itaalia tööstusdisaini näitus Created in Italy. Kalamaja muuseumis on näha väljakaevamiste käigus leitud esemeid. Käimas on 8. arheoloogia sügis, mis pakub lisaks uudistamisele veel ka keskaegsete meremeeste elust olust jutustavaid ekskursioone. Tallinna Linnamuuseumi arheoloogiasari toimub tänavu uuringute tulipunktis Kalamajas. Eero Heinloo annab juba ülehomme lühiülevaate Kalamaja varasemast uurimisloost ning praeguseks toimunud arheoloogilistest uuringutest. Sellel aastal arheoloogia sügis keskendub Kalamajale, sest et Kalamaja on ikkagi meie suurim eeslinn olnud ja siit on tulnud väga palju põnevaid leide. Nii Jahu tänava prügimäe näol
kui ka vana kalaemaja tänav näiteks. Arheoloogid annavad ülevaate ka esemetest, mis on avastatud Jahu tänavalt leitud haruldaselt ja ülirikkalikult hiliskeskaegselt prügimäelt. Kalamaja näol on tegu pikki aastaid nii ajaloo huviliste kui ka teadlaste jaoks varjus olnud eeslinna alaga. Arheoloogide lemmikpaigaks on vanalinn, sellepärast äärelinnad jäävadki natukene vaeslapse ossa. Aga uusarendused aitavad siingi välja. Näiteks siin Jahu tänaval uusarendus aitas avastada keskaegse prügimäe. Loengud toimuvad kord kuus ja sellest saab osa muuseumi pileti või muuseumi kaardiga. Me oleme selle arheoloogiaga päris palju siin tegelenud, just kalamaja omaga, võiks ka kõikide muudega, aga ikka kõigepealt kalamaja ja siis kõik muud. Minul oligi ühel hommikul selline tore kohtumine kaevamiste juhiga, kes oli minu ukse taga ja siin muuseumi vahel nii-öelda ta kaevas ja küsisin, mis leidsid. Siis ta kohe tõstis mulle käe ja näitas, kuidas ta just natuke aega tagasi leidis siis keskaegse lapse luti. Viimase aastakümne aktiivne ehitustegevus ja sellega kaasnevad arheoloogilised uuringud on aidanud kalamaja taas avastada. Ajaloolised asumid Visseher Maie, Reperbaan ja Süster Maien ärkavad jälle ellu. Tallinnas toimuvad sel nädalal rahvuskultuuride päevad, kus läbi erinevate sündmuste ja ürituste pakutakse võimalust tutvuda Tallinnas elavate rahvusvähemuste kommetega. Üks viis sellest kultuurikirevusest osa saada on külastada näiteks Aserbaidžaani vaibakudumise töötuba. Aserbaidžaani kunstnik Rovšan Nur elab Tallinnas juba 20 aastat. Tema töö ja armastus on Tallinna vaadete maalimine ning värvikülaste ja kirjude Aserbaidžaani vaipade kudumine. Kõige lihtsamate vaipade tegemist õpetab ta sel nädalal ka Aserbaidžaani vaibakudumise töötoas. Sinu isa teed siis ka kõik niimoodi, jah? Jah, super. Eta prastoj. Eta same iz derevnih tehnoloogia. Same prastoj. Eta tak načil sa kavrat kačestva. Same prastoj. Aserbaidžaani vaibad kuuluvad UNESCO maailmapärandi hulka. Nende kudumine on olnud perekondlik traditsioon juba pronksi ajast ning kusjuures ainult naiste töö. Вот у нас такой традиция был, если женщина не умеет ковры ткать, его замуж не брали. Это наш был такой очень, ну, сейчас современный уже жизнь. Ну, кто-то умеет, делает, до сих пор держит эту традицию. Для нас это ковер не просто, да, вот на полу. Это и теплота, семья, любовь, семья, теплота дома. Vaibakudumise töötuba on ainult üks üritus Tallinna rahvuskultuuride päevadel, mis kestavad selle nädala lõpuni. Iga ühele leidub midagi alustades lastest, noortest ja peredest. Et nädala vahetuse laupäeval on väga-väga paljudes Tallinna raamatukogudes laste hommikuid, mis samuti tutvustavad erinevaid kultuure nii läbi meisterdamiste kui ka raamatulugemiste. Täpsem infoprogrammi kohta on leitav tallinn.ee kodulehel. Aserbaidžaani vaipu saab aga kududa pühapäevani Väikekarja 2 ning disaini- ja arhitektuurigaleriis. Niimoodi need Aserbaidžaani käsitöövaibad siis valmivadki. Sel nädalal on oodata sooja kuni 23 kraadi, aga suvist palavust enam loota ei tasu. Vaatame üle lähipäevad ilmaennustuse. Eeloleval ööl on vähese pilvisuse ka sajuta ilm. Sooja on 9 kuni 11 kraadi. Homme päeval pilvisus tiheneb ja vast õhtut jõuab kohale sajuala koos äikese võimalusega. Soojakraade on kuni 21. Kolmapäeva öösel on muutliku pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 11 kuni 13 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Sajab vihma, pärast lõunal sajuvõimalus väheneb. Sooja 18 kraadi. Neljapäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 11 kuni 14 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 18 kuni 20 kraadi. Ja ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite. Meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtume homme nagu ikka kell 18.15. Ilusat õhtut!